zv́ng dvrù vsvng dvbv̀nò we. Wemèpvng angmaq nø tìnúng kupa Ganese rvgaq svng tuq ráì nø kùngshí kèní Yesu líshì daqì weò màmv́ng cv́ng zv́ngshì we vsvng tiq gǿ nø lóngdøng dvgvm dang kèní di ráì nø Yesu svng vhǿmā nà. Ang v́lrà nø lóngdøng dvgvm dang í nø shv̀m màbøng í ang svng kagǿ í gø dóng mvdv́ngò. Ang svng nø ku nvng shv̀m màbøng í mème kvt dùò nìgø màbøng rì pit rvtnò nø kung gø jv̄mòe. Ang svng dóng dv́ngò vsvng kagǿ gø màvl. Ang nø vyv́ng yaqdø̀ng kadvgvp gø mvrìng yv́ng nvng dvgv̀m rvgaq taq vwv́ngshì nø vkì sórí lóngraí ang wa tuqshìe. Vrúm kèní Yesu svng angí yv̀ng bǿà kvt kulv̀ng ráì nø pv̀nciq tuqshì sórí ang svng noqò nø shaqmèí vkì sórí vháng vtv̄ng gvray angcè pè Yesuè, nà nø ngà nvng pàcìnglv́m v̄le ma? Ngà svng màdvkilv́m gvray bø̀ng taqkèní dègv́mshì wvng nø røtshø̀nge a lòe. Ang wedø røtshì we nø Yesuí màmv́ng cv́ng nà yapè kèní èlúshì wa nø vl bǿà rvt íe. Yesuí ang svng nà bø̀ng pà íe wa røtnò ke, wepèí rá ngà bø̀ng nø luksuk ǿnge. Kadø íe wani nøngmaq nø mème íshàe a lòe. Vrá angmaq svng wemúng kèní màshvlolv́m rvt Yesu svng kùrshìe. Màkó lèga 5 tut 1 ciq kèní 20 ciq hø gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀m mv̀nnøng.